Ya Habibi, ya Muhammad. Allahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Mama sama Abi pergi jauh. Aku إنه هو السميع البصير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada saudara kita Muhammad Yasin. Mudah-mudahan pembacaan kalam Ilahi tadi menjadi Bapak Ustadz Mustia Rusdi untuk mempersingkat waktu kepada beliau, Dokter Kaulah. بنية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والكرامة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة المقربين، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الشيوخ المحققين، وإلى أرواح جميع أوليائك من مشارق الأرض ومغاربها، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا، ولجميع أجدادنا ولجداتنا ولجميع قرابتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. فقد قال الله تعالى في محكم المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة معراج المؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: صلوا كما رأيتموني أصلي. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang kami beri berkah sekelilingnya, kami lihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran kami. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para guru-guru agama, para ustadz, ustazah, para sesepuh-sesepuh, tatuha-tatuha kita, yang mana berkat adanya mereka di sekitar kita, kehidupan kita, masyarakat kita dalam keadaan tenang, dalam keadaan tentram dan damai, dan penuh daripada barkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap tahun kita apabila datangnya tatamu lawan bulan Rajab, maka kita dianjurkan untuk senantiasa mentakzimkan, mengagungkan, memuliakan, memperingati peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kejadian ini terjadinya kurang lebih tahun 620 Masehi. Sekarang sudah tahun 2024. Hitung aja seorang berapa tahun sudah kejadian ini. Tetapi kita disuruh mentakzimkan, mengagungkan akan peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Mukjizat terbesar nang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini dapat dibaca dan kada hilang dan tidak akan berubah sampai hari kiamat. Berdasarkan firman Allah, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya Kami yang menurunkan akan Al-Quran, Kami nang telah mendatangkan Al-Quran, dan kami jua yang menjaganya akan Al-Quran ini. Ini mukjizat terbesar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sampai hari ini dapat kita saksikan. Siapa saja yang membacanya, paham kada paham, mangarti kada mangarti, tatap diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena membaca Al-Quran termasuk bagian ibadah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada lagi mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar setelah Al-Quran. Nang nomor dua setelah Al-Quran adalah peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra bahasa kita itu artinya dijalanakan. Mi'raj bahasa kitanya dinaikakan. Isra perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu namanya Isra. Bajalan di waktu malam. Dan Nabi kada bisa bajalan terkecuali dijalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pelajaran bagi kita bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu di-Isra Mi'rajkan oleh Allah untuk menjadi contoh lawan kita. Karena apa saja yang terjadi di diri Nabi Muhammad, apa saja yang dilakukan oleh Nabi Muhammad, apa saja yang dikatakan oleh Nabi Muhammad, itu adalah uswatun hasanah lawan kita. Jadi kalau Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah, apa tujuannya, maksudnya? Tujuan maksudnya adalah kada lain untuk menjadi pelajaran ibrah bagi kita sabarataan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan hanya sebatas maingat-ingat aja, memperingati aja, tapi pelajaran di dalam kejadian peristiwa Isra Mi'raj ini tidak kita ambil. Mestinya apa pelajaran yang ada di dalam peristiwa Isra Mi'raj ini kita ambil contoh dalam kehidupan kita. Alhamdulillah, kita setiap tahun bila tiba ja bulan Rajab memperingati Isra Mi'raj Nabi ini. Artinya ada jua masih kita ni ingat dengan kewajiban nang Allah tetapkan pada malam 27 Rajab lawan kita ni berupa sembahyang 50 waktu. Kurang, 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 kurang sampai jadi lima. Coba perhatikan baik-baik oleh kita sabarataan bagi nang mau mengambil ibrah pelajaran dari perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Begitu pentingnya kedudukan sembahyang. Kada main-main. Jangan dianggap enteng. Jangan diremehakan perkara sembahyang. Karena Nabi sudah menjelaskan. Dan Nabi menerima perintah ini langsung dari Allah, bukan perantara malaikat Jibril. Ini saking mulianya kedudukan sembahyang. Nabi mengatakan, "Ra'su kulli amal," kepalanya setiap amal ibadah hamba Allah itu adalah sembahyang. Kadada nang lebih afdal, kadada nang lebih mulia, tidak ada yang lebih utama ibadah seorang hamba itu kecuali sembahyang. Kenapa bisa demikian? Karena di dalam sembahyang itu komplit ibadah nang lain. Sambati ja ibadah nang apa? Bahaji ada, baumrah ada, puasa ada, bajakat ada. Semua arkan Islam nang lainnya di bawah daripada sembahyang itu ada, bahkan syahadat pun ada di dalam sembahyang. Maka ini disebut adalah ra'su kulli amal, kepalanya tiap-tiap ibadah. Ibarat tubuh kita itu batis bagus, pinggang bagus, parut bagus, dada bagus, tangan bagus, kepala kadada. Apa artinya ya? Sama lawan mati. Jakatnya bagus, puasanya bagus, haji umrahnya bagus, amal-amal saleh nang lainnya bagus, tapi kada sambahyang, kada papa ai jua. Ujar guru bahari, kada papa. Kada papa ai itu napa ngarannya? Kosong. Yang kedua, Nabi mengatakan bahwasanya salat itu adalah miftahul jannah. Kuncinya surga itu sembahyang. Kada akan bisa kita masuk ke dalam surga tanpa kunci. Maka untuk bisa masuk ke dalam surga, kita harus meraih kuncinya surga. Apa itu kunci surga? Sembahyang. Bajibun, ujar guru bahari, baisi amal ikam nang kaya gunung ibadah ikam, alau kada sembahyang, tidak akan masuk surga. Kanapa? Nabi madahakan sembahyang ini miftahul jannah. Yang ketiga, Nabi mengatakan, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah." Pertama nantinya, nanti kita di akhirat, bila kita mati, seluruh amal-amal kita ada catatannya. Tetapi itu tidak akan dihiraukan oleh Allah kecuali sembahyang yang pertama dihitung oleh Allah. Idza wujidat tammah, apabila didapati sembahyang kita itu sempurna, tamam, qubila sairu amali, akan diterima oleh Allah seluruh amal ibadah kita. Tapi ingat, Nabi mewanti-wanti, idza wujida naqisa, apabila didapati salat fardunya itu naqis. Naqis itu bahasa Arab, bahasa kitanya kurang. Apalagi kada sambahyang lalu. Ruddat sairu amali. Seluruh amal ibadahnya ditolak oleh Allah. Baca maulidnya tolak, bajikirnya tolak, sadakahnya tolak, pangantenannya tolak, mahaulnya tolak, tahlilannya tolak, baca yasinnya tolak, baca Qur'annya ditolak, pernikahannya ditolak. Tidak ada yang dipandang oleh Allah sebelum beres tentang sembahyangnya. Ini nih kenapa mata guru-guru kita itu senantiasa menekankan untuk memperhatikan sembahyang. Bapak Ibu sekalian, ingat kita sebelum Rasulullah wafat, apa yang Rasulullah sebut? Apa yang Rasulullah sambat? Ummati, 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 umatku, aku sayang banar lawan buhan ikam. Aku cinta banar lawan buhan ikam. Aku handak banar memberi syafaat lawan buhan ikam. Tapi dengan catatan syaratnya, kalian harus sembahyang. Setelah itu Nabi mengatakan apa? Ummati, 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 as-salah, as-salah, as-salah. Sembahyanglah, sembahyanglah, sembahyanglah. Kadada Nabi menyuruh puasalah, sedekahlah, bahajilah, baumrahlah, Quranlah, kada. Sembahyang, sembahyang, sembahyang. Ujar Nabi, mun ikam handak mendapat cintaku, mun kalian handak mendapatkan syafaatku. Kita mahayal handak minta syafaat Nabi, sembahyang kada. Handak masuk surga, sembahyang kada. Handak dapat pahala, sembahyang kada. Nabi sudah mamadahakan syarat diterima amal kita nang lain, itu sembahyang. Kurang aja sembahyang kita, kada dipandang dulu amal kita, apalagi kada sembahyang. Ini saking pentingnya sembahyang. Nabi handak wafat maingati umatku, jangan kada sembahyanglah, jangan kada sembahyanglah, jangan kada sembahyanglah. Kenapa yu? Karena di dalam sembahyang semua rukun Islam itu terwujud ada. Itulah orang Islam. yang disebut oleh Nabi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-salah, as-salah, as-salah. Bedanya orang Islam, orang nang kada Islam itu di sembahyang aja. Kalau kada sembahyang, kada lain, kada lain. Han, kedudukan sembahyang ini. Maka nampaklah Islam seseorang itu ketika dia sembahyang. Maka disebut oleh Nabi, Nabi pernah bersabda, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin." Salat itu tihang agama. Kalau rumah kada batihang, roboh. Bangunan kada batihang, hancur. Salat, ujar Nabi, tihang agama. Apabila engkau salat, bila ikam sembahyang, maka faqad aqamaddin. Orang ini sama menegakkan agamanya. Wa man tarakaha, siapa meninggalkan sembahyang, faqad hadamaddin, sama dia meruntuhkan agamanya sendiri. Bapak Ibu sekalian, memang di dalam rukun agama itu ada tiga. Satu, Islam. Dua, iman. Tiga, ihsan. Dalam ketiga-tiga rukun agama ini akan terwujud di dalam sembahyang. Bukan hanya Islam saja terwujud, iman pun akan nampak bagi orang sembahyang. Karena iman tu kada kawa dilihat, perkara hati. Tetapi apa? Bisa dilihat gawian seseorang itu karena iman. Contoh, kenapa dia sembahyang? Karena dia percaya dengan Allah, percaya dengan perintahnya, percaya dengan larangannya, percaya dengan ancamannya, percaya dengan siksanya, percaya dengan pahalanya. Kalau orang kada sembahyang, sama, ulun kada percaya Tuhan pahala pian. Ulun kada percaya lawan siksa pian. Ulun kada percaya lawan azab pian. Bahkan naudzubillah, kada percaya dengan neraka Allah. Bapak Ibu sekalian, orang nang kada sembahyang itu disediakan oleh Allah neraka khusus. Ngarannya sakar. Ini orang nang kada sembahyang. Orang nang sembahyang pun, nang lalai dia sembahyangnya, disediakan Allah neraka jua, ngarannya wail. Kada ada nang kada tersedia. Nang kada sembahyang, sakar masuknya. Sakali kita kada sembahyang, tiket masuk neraka sakar itu akan diberikan oleh malaikat Zabaniyah lawan kita. Kada percaya? Setelah mati Anda akan tahu bagaimana siksanya orang nang tidak sembahyang. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, malam ini guru pina tegang sedikit. Kada apa-apa, mengingatkan wabil khusus kepada diri pribadi ulun sendiri. Kita jangan baandal amal nang lain, baandal sembahyang ni dulu, perhatikan. Sembahyang, sembahyang, sembahyang. Kadada artinya amal kita nang lain. Balapah-lapah kita bausaha, balapah-lapah kita bagawi, akhirnya kita sengsara di akhirat, rugi penyesalan nang kada bapanghujung kena. Mumpung balum mati, ayo kita sama-sama membuka diri kita, sama-sama membuka hati kita, sama-sama kita menginsafi kehilapan dan kesalahan kita nang selama ini kita mengentengkan akan kewajiban. Mudah-mudahan dengan memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, kita lebih mengutamakan sembahyang. Seluruh bumi ini adalah tempat untuk bersujud. Bapak Ibu sekalian, ada kisah dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Nabi dilihatkan oleh Allah akan satu kaum, satu komunitas manusia, lalakian babinian situ batuyuk, urangnya banyak banget. Apa yang terjadi? Perempuan dan laki-laki ini, di hadapan mereka ada batu yang sangat besar. Mereka ambil batu itu, mereka pukulkan di kuping mereka, tuk. Mereka pukulkan di kepala mereka, tuk. Sampai kepala mereka belah, keluar otak mereka, darah bercucuran, rabah, mati. Dihidupkan lagi oleh Allah, dipukulkannya lagi batunya tadi ke telinganya, tok. Pukulkannya lagi ke kepalanya. Tek. Pukulkan lagi di dahinya. Tek. Belah dahinya, keluar otaknya, keluar darahnya, mati. Berulang-ulang kali seperti ini sampai Nabi merasa risih melihat akan siksaan Allah seperti ini. Lalu malaikat Jibril berkata kepada Nabi, "Ya Rasulullah, tahukah pian siapakah mereka itu dan apa perbuatan mereka itu?" Ujar Nabi, "Ulun kada tahu. Itu adalah perumpamaan umat pian, wahai Rasulullah." Umat Nabi digambarakan oleh malaikat Jibril, kada sadikit manusia nang kada sembahyang. Ujar malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, laki-laki perempuan itu mendengar azan dikumandangkan, tanda waktu salat fardu sudah tiba, tapi mereka tidak mau membasuh wajah mereka berwudu. Mereka tidak mau membasuh tangan mereka. Mereka tidak mau membasuh kaki mereka. Mereka punya otak, mereka punya akal, tapi dahi mereka tidak mau mereka sujudkan ke tanah, tanda kebaktiannya kepada Tuhannya. Karena itulah, wahai Rasulullah, Allah menyiksa mereka ini. Allah siksa, Allah hukum berulang-ulang kali. Karena ketika mereka hidup di dunia, mereka tidak hirau dengan salat fardu kepada Allah." Ini ada sudah digambarakan oleh malaikat Jibril. Nabi sedih melihat keadaan kaum Nabi seperti ini. Banyak dari laki-laki dan perempuan yang tarkus salah li dunia, karena dunianya. Mau dengar cerita? Ada satu kisah. Duduk dulu sambil minum. Mudah tegang urangnya lah. Kita baingatan bujur, guru maingati diri pribadi ulun. Mudahan kita nang lain jua dapat ibrah nih nah. Dapat pelajaran. Kita kada mengutamakan dunia, kada dibawa mati ke motor 10 buah. Ini guru bisi Pajero 2 tahun udah. Motor ampat buah bisi. Kalau pang dipikir, dibawa mati kah ini, kada. Bisi pesantren, bawa mati kah pesantren? Kada. Bisi anak bini, dibawa mati kah anak bini? Kada. Bisi duit nang balipat-lipat, dibawa mati kah? Kada. Sertifikat nang batumpuk, dibawa mati kah? Kada. BPKB nang banyak, dibawa mati kah? Kada. Amas nang bakilo-kilo, dibawa mati kah? Kada. Samuaan ditinggal. Nang kita bawa napa? Amal. Ima amal baik atau amal buruk? Renungkan. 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 Biar haja kada sugih di dunia, tapi di akhirat selamat. Setidaknya kita sudah berusaha menjadi orang yang akan selamat di akhirat. Ketimbang di dunia kita enak, di akhirat kita tidak berpenghujung siksaan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kisah, ada sahabat Nabi nang bangaran Abdurrahman bin Auf. Di antara 10 sahabat Nabi nang dijamin oleh Nabi masuk surga, itu adalah Abdurrahman bin Auf. Saking cerdasnya Abdurrahman bin Auf ini di dalam bisnis, beliau berkata, "Andai pasir ni kugenggam jadi emas." Saking cerdasnya beliau di dalam bisnis, tidak pernah mengalami kerugian. Dimujurakan oleh Allah tentang rezekinya. Satu ketika, Abdurrahman bin Auf ini nang dijamin oleh Nabi masuk surga 500 tahun taburit pada nang lain. Kita jangankan 500 tahun, 5 hari gin lawan kawan tatinggalakan sampai di manakah sudah perjalanannya, jauhnya kawan 5 hari. Apalagi 5 bulan, apalagi 5 tahun, apalagi 50 tahun, apalagi 500 tahun. Kawa lih bayangakan kita. Dijamin masuk surga, ya tu pandudian jua pada sahabat nang lain. Sugihnya Abdurrahman bin Auf. Satu ketika Abdurrahman bin Auf ini datang berniagaan dari negeri Mesir. Karena bahari Mesir itu sangat terkenal dengan perniagaannya. Abdurrahman bin Auf ini membawa hasil perniagaannya itu dengan sejumlah 400 ikung onta, membawa hasil perniagaan. Hasil badagang, harta nang berlimpah, 400 ikung onta. Lawan isi-isinya, lawan budaknya nang ada di atas onta. Hitung aja, untanya aja hitung, kali 10 juta berapa ya? Kali 400. Nang bisa berhitung nih. Satu ketika Abdurrahman bin Auf ini karena asiknya menggunakan bisnis ini, sehingga waktu subuh tiba, Abdurrahman bin Auf tadudi datang ke Masjid Nabawi. Tadudi aja datang ke masjid. Tadudi ini bukan berarti kada umpat sembahyang subuh berjamaah, kada. Tadapat aja sembahyang subuh berjamaah. Tatapi Abdurrahman bin Auf ketika datang ke masjid, Rasulullah jadi imam waktu itu, lalu Abdurrahman bin Auf ini mengangkat takbir, takbiratul ihram, Rasulullah sudah ruku. Dikit banar kalo selisihnya. Nih Rasulullah ruku nah. Mun rakaat pertama kan kada boleh. Sudah mutus tuh kada dapat sarakaat. Mun sudah ruku imam, kita belum bertakbir, kada dapat sarakaat. Hitung masbuk ngarannya. Ketika Rasulullah ruku, Abdurrahman nyar datang angkat takbir, Allahu Akbar. Berarti tatinggal sarakaat. Ini kisah sembahyang aja hanyar. Nang teluput berjamaah. Apalagi nang kada sembahyang lalu, kaya apa nih kisahnya? Nah. Lalu imbah tuntung salam Rasulullah, Abdurrahman bin Auf dapat sarakaat lawan Nabi sembahyang. Dapat sarakaat, maka Abdurrahman bin Auf imbah Rasulullah salam berdiri menambah sarakaat. Tuntung salam, salam nih tuntung. Minum dulu pulang. Haus dulu. Kada apa-apa. Guru bila hari Jumat nih full isinya pengajian. Nah, full mulai besukan tengah hari sampai ke maghrib tadi. Bulik anu langsung ke sini. Nah, langsung ke sini karena para guru-guru pesantren biasanya mengikuti ulun. Nah, anak-anak pesantren dalam perjalanan ceramah, nah, baik ceramah Mi'raj atau ceramah bulan Maulid atau ceramah-ceramah yang lain tadi. Jadi supaya nyaman, aja guru, guru bermotor sorang aja. Motor sorang menggiring lawan sanang teh. Bulikannya biar kada diantar aja, cuma diantar penunjuk jalannya. Eh, kebanyakan tikungan jar gurunya, taka sawit ini pacangan mun bulik kada diantarakan. Jadi antarakan sampai barang, sampai nang pintu napa tuh ngarannya tuh buntung di situ. Nang parak. Biasanya kita kan berjalan banyu kalau tahun tadi kan. Jalan banyu ini ujar anak guru tadi, nini bahaya mun kada dikawal bulik sasat ulun ni kada betahan. Ayo ja abah guru kena, abah minta tolong buhannya mangawaniakan sampai ke portal situ barang, portal Pelumbukan tah. Amun nang harus itu bah jajakan guru lah. Ulun guru mulai bakandaraan di situ. Nah, 17 tahun nang silam tuh sudah jajakan Pelumbukan tuh, bulik tengah malam guru saurangan aja. Tuntung babacaan bulik bakandaraan malam. Ada apa pun hafal aja mun di situ guru udah. Handak putar ke mana sampai ke higa rumah Ugi pambakalnya tuh guru tahu. Apalagi nang wilayah Pelumbukan itu aja. Jadi sampai ke portal tuh barang anak guru kada pinandu di jalan, kada ingat ulun jar. Kebanyakan tikungan. Tikung sini, tikung sini. Nya kada kawa jua bajalan tuh mun kada ada pembimbingnya. Nabi kita Muhammad dalam Isra tadi, berjalan tadi, ada pembimbing. Siapa? Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, talu lagi mangawani. Tunggangannya burak. Han. Ayo dulu kisah sedikit, minum dulu. Ayo minuman, minuman. Hintalu tadi tuh dimakan. Nyaman dah, tarang hati. Mun kada taguk sebigian, nyaman pina tarang-tarang hijau di hati. Hijau hati. Baingatan kita, nang kaya ini kita nih baingatan aja. Jangan tatipu lawan dunia. Jadi kisah teh, Pak Abdurrahman bin Auf teh. Nah, kisah sarakaat teh lah tatinggal. Minum aja dulu. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, Abdurrahman bin Auf tadi membawa nang apa? 400 ikung unta lawan hasil perniagaan di punggung unta tadi, lawan budaknya seikung di atas. Berarti 400 ikung budaknya. Ini kita ada 400 orangnya. Nah, kalau ada itu situ banyak tuh, sebelah situ tuh. Bebinian batarik ke sini, buhannya umpat duduk ya. Nah, Hah? Empurung sebelah. Hah? Nya umpat mendangar jua. Hah? Ayu ha. Kada papa. Asal jangan menjapai ha. Menjapai pina dingin burit tundun. Menjapai di pinggang kalau behiraan kena. Nah. Jangan ada bapanya, handak menuntut ilmu jua. Handak menuntut ilmu jua kaya kita jua kan, babida pang, bakandaraan jua, buhannya bamobil jua. Nang kaya di mana tuh, Saranjono kah, nah, buhannya nyambat Saranjono aja. Saranjono, guru nyambat Saranjono. Jangan tegang. Jangan tegang. Ah, bapak. Hamba Allah jua. Nabi kita tuh diutus Imamus Sakalain. Jadi imam dari golongan manusia, pemimpin golongan manusia, pemimpin golongan jin. Sama aja pada umat Nabi Muhammad. Datu Kalampayan bisi murid di waktu di Madinah dan Mekah, ngarannya Datu Bedok. Sampai Datu Kalampayan disuruh oleh Syekh Muhammad Saman Al-Madani, Muhammad Arsad, Abdus Samad Palembang, Abdul Wahab Bugis, Abdurrahman Misri, bulikan buhan ikam. Abdul Wahab ka Bugis, Abdus Samad ka Palembang, Abdurrahman ka Batavia, Jakarta. Ikam, wahai Muhammad Arsad, bulik ka Banjar. Bulikan ampat serangkai ini nih. Murid kasayangan Tuan Syekh Muhammad Saman. Lalu ada murid sidin nang ngaran Datu Bedok teh. Ulun handak umpat pian guru ai sampai ka banua pian. Boleh jar sidin. Makanya begelar Datu Bedok. Nah, apa maksudnya Datu Bedok tuh? Nah, begelar Datu Bedok tuh kisahnya demia. Ujar Datu Kalampayan, nyawa boleh ja umpat unda ka sana. Cuma bila sana kita unda galar, unda ngarani nyawa Bedok. Apa maksudnya bedok? Untuk manggarikiakan anak cucu unda di waktu subuh. Oh, anak cucu unda tu Kalampayan tu digariakiakan, unda tu bedok. Oh, bangunan, bangunan, subuh, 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 subuh. Inya kada bangun tu diangkatnya. Heeh. Itu Datu Bedok. Mun handak belajar inya kada kawa kita. Hah? Apalagi ini, nah, ini wilayah urang, sini jua kita, ayu ai. Papa. Sembahyangan umpat lawan di kita. Ayo, maulitannya umpatan, bamulitan, bami'ratan, umpatan, maulid, mi'ratan. Jadi saruan nih untuk umum ini kan acara kita nih, nah, kita. Ndak apa-apa, inya saya jangan jam 3 aja ampihan di anu, jadi mantuk jua. Guru handak bulik jua. Apa kita. Handak leh melihat nang kita. Bujuran guru ada, larap nih, nih, nah, nih. Kaning keduanya. Kita bakaning kalau larap, supaya lain pada urang. Nah, imbah itu bacaramin. Caramin. Nah, saurang jadi hantunya. Oh, urang baalis berataan, saurang kada. Ah, jadi hantu maniniwa. Jangan aku-akun nang kaita lah. Kada usah, nah, nah. Munnya handak baca surah jin tuh. Tuntung ulangi, tuntung ulangi, tuntung ulangi. Kira-kira kada sampat ampat kali hatam mah kalau melihat. Kita kisah Isra Mi'raj lain bekisah. Anu, lah. Ini kisah ti Abdurrahman bin Auf. Tuntung Abdurrahman bin Auf sembahyang, Rasulullah kan tuntung bedahulu sembahyang. Bakesot Abdurrahman bin Auf mendatangi Nabi. Ya Rasulullah, ulun sedih banar Rasulullah ai nah kada dapat sarakaat lawan pian sembahyang subuh ni bejamaah. Ulun Rasulullah ai handak ulun sadakahakan unta nang 400 ikung tadi. Mudahan kawa manutupi, maimbangi ganjaran nang sarakaat tatinggal bajamaah lawan pian tadi. Napa ujar Rasulullah? Abdurrahman bin Auf, kada tatutupi Abdurrahman ai. 400 ikung unta disadakahakan untuk manupuli pahala sarakaat sembahyang bajamaah tatinggal. Dihungutakan nini. Lalu jar Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, di atas unta tadi ada sakadupnya, ada wadah barang-barang hibak. Nang ka-400 onta ini bak lawan barang-barang hasil baniaga. Ulun sadakahakan pulang Rasulullah nang 400 sakadupnya tadi. Barang-barangnya tadi. Kawa lih manutupi, manupuli pahala daripada sarakaat masbuk sembahyang tadi bajamaah lawan pian? Ujar Rasulullah, kada, Abdurrahman bin Auf. Ya Rasulullah, di atas onta tadi bukan hanya sakadupnya aja, urangnya jua ada, budak. Budaknya ulun merdekaakan pulang. Kaya apa ganalnya pahala memerdekakan budak? Sakaligus 400 dibebasakan sidin nang di atas onta tadi. Apakah Rasulullah manupuli lih, maimbangi lih kawa lawan sarakaat sambahyang bajamaah tatinggal lawan pian tadi subuh nang hanyar tadi? Ujar Rasulullah, kada. Abdurrahman bin Auf, ujar Rasulullah, andai Abdurrahman bin Auf ai ikam ni dibari dunia lawan isi-isinya, dunia lawan isi-isinya dibari oleh Tuhan ikam, GMK ni kada ampun anu lagi, kada ampun bos lagi, ampun ikam. Pelaihari ampun ikam, Indonesia ampun ikam, Amerika ampun ikam, Timur Tengah ampun ikam, Kutub Utara ampun ikam, Kutub Selatan ampun ikam, sabigian dunia ni nah Tuhan bariakan lawan ikam, ampun ikam tu barataan, isi-isinya ampun ikam jua, gedung-gedung, kendaraan, pesawat, apa-apa nang ada di dunia nih ampun ikam barataan, ikam sadakahakan, ujar Nabi, ikam sadakahakan tu sabarataan, tatap kada maimbangi satu rakaat sembahyang subuh. Ini diungutakan oleh kita. Menangis Abdurrahman bin Auf. Satu rakaat tatinggal, kada berjamaah taimbai lawan Nabi, mengorbanakan, menyedekahkan onta 400 ikung, menyedekahkan perniagaan 400 nang dibawa oleh onta, menyedekahkan, membebasakan budak 400 ikung, yatu kada tatupuli pahalanya dengan pahala sarakaat sembahyang subuh bajamaah. Kaya apa mun kada sembahyang? Lu pikirakan. Hah? Gara-gara 100 ribu, gara-gara sajuta, gara-gara 2 juta sehari, 3 juta sehari, 5 juta sehari, 10 juta sehari, 100 juta sehari, semiliar dapat duit sehari kada sembahyang, rugi, rugi. Ini pentingnya kita memperingati Isra Mi'raj ini supaya tahu kaya apa gerang kedudukan sembahyang itu di sisi Allah. Amun sudah kita mengerti begitu mulia kedudukan sembahyang di sisi Allah, tinggal kita belajar dimapa sembahyang itu nang benar. Kaitu pulang. Kaya apa sembahyang nang diajarkan oleh Nabi Muhammad? Biar kada sugih aja asa sembahyang. Biar kada bungas asa sembahyang. Biar kada tampan asa sembahyang. Biar kada baharta asa sembahyang. Ini mana kada bungas. Sembahyang pulang. Udah susah, kada sembahyang pulang. Susah banget ini, tadua kali susah, tadua kali sakit. Biar haja baju salambar di awak, gajiku hanya 2-3 juta sebulan, 100 ribu sehari, tapi aku kawa sembahyang. Jelas di padang sawit aku sembahyang. Jelas bapakaian tilasan aku mandudus, aku tetap sembahyang. Jelas tilasan aku besamprut, tetap aku sembahyang. Binian bawa mukana, lakian bawa tapih, bakupiah, kada bakupiah kah, nang penting sembahyang. Dada istilah kada sembahyang tuh, rugi. Manyasal tuh kita bukan di dunia, handak mati kini kita manyasal. Itu dilihatakan amal kebaikan kita. Kalau kita kada sembahyang, pintu neraka dibukaakan lawan kita. Katakutanan luar biasa. Mati kita tuh mati katakutanan. Kada mati karena rindu dengan Allah, kada, mati katakutanan. Maka jangan heran ada nang mati tanganga, ada nang mati taliur, ada nang mati nang belalak matanya nah. Mati. Ada kalau di sinetron Rahasia Ilahi itu. Itu anuan gambaran non di kita. Hati-hati, akhir zaman ujar Nabi, umatku itu banyak mati mendadak. Nah, kada apa ujar mati. Kada apa ujar mati. Karena DBD lah. Mati. Ini garing panas aja, mati. Handak dibawa ke rumah sakit, mati tangah jalan. Ai, nyamuk aja mati. Samprut ai kalau lah di sini. Samprut ai. Nah, nah, itu tak. Kita bersyariat tuh disuruh. Syariat. Banyak banget nang mati nih udah DBD. Kulir aja sembahyang masih. Oh, ini waktu sembahyang mati karena DBD kada apa-apa, bagus. Busiah matinya waktu lai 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 aja. Aku jarang di balai, abang jarang pulang, aku jarang digulai. Tak mati, napa habar? Bayang kada. Rugi, dua kali rugi. Sembahyangan kita jangan sampai musala ada, langgar ada. Kada bisa sembahyang, belajar, guru ada aja sini. Ada mungkin nah, kepala GMK di sini. Nah, kada menjadiakan guru ada kalau untung guru, guru belajar. Nah, nah. Ngapa handak sembahyang nang gaya nang kaya apa, ayo? Handak berdiri kah, handak gaya beduduk kah, handak gaya behiring kah? Hah? Nya sembahyang tu kada kawa berdiri beduduk, kada kawa beduduk berabah. Nang kaya kita membunuh Yahudi jua. Tasarah aja. Handak berdiri kah? Handak beduduk kah? Handak berabah kah? Handak tahalang kah, tabujur kah? Sambahyang tu kada baampihan sampai mati. Makanya Nabi ada contoh. Ketika Nabi sehat, berdiri Nabi sembahyang. Waktu garing panas Nabi beduduk sembahyang. Kada kawa lagi Nabi beduduk, berabah sembahyangnya Nabi. Ada contoh berataan. Tinggal kita ni membaiki kualitas sembahyang. Bapak Ibu sekalian, malam ini kada apa-apa kita lah terus mengaji, terus belajar, terus menuntut. Tadi kan rukun agama tuh tiga. Ada Islam, ada iman, ada ihsan. Sembahyangnya orang Islam, iya sembahyang kita bersyariat. Dilihat oleh mata gawian sembahyang tadi. Nah, berdiri. Kayapa berdiri Nabi? Belajar lawan guru. Guru belajar lawan guru sidin, ka guru sidin sampai ke sahabat, sampai ke Nabi. Cara sembahyang. Mun guru kita belajar sembahyang sidin, batis sidin nah sajangkal haja antara sabuting tumit ke tumit nang sabuting tu sakilan haja. Mun guru kita melajari kaya itu, umpat ya sudah ngaran baguru. Berarti ilmu ini sampai kawan Nabi. Ning ini nah, mahadap ka kiblat jua. Jangan tabalik, tabirakah kaya ini. Nah, ini main bola kaya ini. Bayang, ini ke mana batisnya arahnya? Bukan dada aja nang arah ka kiblat, dahi arah ka kiblat, dada arah ka kiblat, parut arah ka kiblat, lintuhut arah ka kiblat, batis ini arah ka kiblat jua. Nah, amun inya Nabi kada, guru kada melajari nang tabirakah, jangan umpat nang tabirakah. Kalau antu-antu ya gina. Nah, kaya ini aja nah. Nang sakilan aja, mun tabirakah kaya ini kalau buburut gina. Anuan. Nah, antoi-antoi batatawar kada sudah sambahyang. Melihat kucing angora tadi, au jadinya. Nah, pintul masak kada. On sosis. Kejadian ada sing salawaran sambahyang. Mahadap Tuhannya tuh kan basalawar. Mahadap kepala anu, mahadap manajer, salawar bagus rapi banget. Hadap Allah Ta'ala nang tukang ulah surang, nang memberi rezeki orang surang, mahidupakan surang, kada sing salawaran. Biniannya kaya itu jua, tapih ja tapih ja di dada, salawar kada, bamukena, bor ditiup angin. Ngapa pang waluh nitu? Heeh. Hah? Basalawar. Rapi-rapi. Kaya apa nih contohakan Nabi? Nabi sembahyang nah. Guru kita melajari sembahyang nah, tangannya diangkat. Nang ini ibu jari ini bawa gewer talinga. Kada usah umpat nang bala guru nang melajari nang kaya ini sembahyang. Angkat takbir nah. Tiga kawan tersisih. Lalu di baparak. Pacang mingar hidung ini ada sambahyang sini. Nah, iya benar orang menyemes. Allahu Akbar jadi nah. Mulai kada tasisih tiga kawan di higa. Kaya apa guru melajari? Sini kita ada guru nah, juga guru ngangkat kaya inilah. Tangan langkungkan sedikit boleh, berata kaya ini boleh. Tangan ini dibuka, jari-jari dibuka sedikit. Ini telapak tangan menghadap kiblat. Allahu Akbar. Nah, ini diandak ini, Den. Nah, tangan kiri ini diandak, pagalangan kiri diandak di atas pusat, di bawah dada, di atas dada. Jangan umpat yang itu. Kenapa? Guruku kada melajari nang maandak di atas dada. Guruku melajari di atas pusat, dia andak aja di atas pusat. Guru melajari di atas pusat, inya di atas dada maandak. Guru melajari di atas pusat, diandak di bawah pusat. Nah aja. Oh, maka sabalah aja pulang. Ah, ini. Sambahyang pengangguran kaya ini, sabalah aja tangan nah. Hah? Guru melajari bagus-bagus nah. Andak tangan pulang nah. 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 Kada nyangka ini pang. Nah. Ulun bahari belajar lawan Abah Guru Sekumpul, belajar lawan Abah di rumah, belajar lawan arwah kai. Banyak guru melajari kaya ini tarus nah melajari ulun. Ulun umpat nang kaya ini pang. Hah. Alif lam lam ha. Nah, alif lam lam ha. Nah, dua nini diandak di pegalangan. Nini nah, simbol dari nama Tuhan Allah. Nah, kaya ini. Kada ada guru ulun melajari kaya ini, kada ada. Hah. Apalagi kaya ini. Nini belukuk tangan nang diandak. Nah, pagalangan. Nah. Alif lam lam ha. Ha galungnya menggiling pagalangan. Ini di belukuk tangan ini diandak. Kada pernah am tatamu balai guru melajari nang kaya ini, kadada. Ini di fikih dulu, di syariat dulu. Nabi imbah datang Isra Mi'raj, handak juhur datang malaikat Jibril. Ujar Jibril, "Muhammad, perhatikan aku sembahyang juhur." Beguru kada sembahyang? Beguru kada kawa nang melihat YouTube. Kada kawa melihat buku aja sembahyang. Apalagi membaca teks aja. Ada contoh. Nabi menyuruh, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyang ikam kaya apa ikam melihat aku sembahyang. Apa jua aku hidup kada sejaman lawan Nabi. Sekarang ilmu Nabi itu siapa nang mewaris? Guru. Sahabat belajar lawan Nabi, Nabi contohakan sembahyang. Sahabat belajar lawan tabiin, tabiin belajar tabiit tabiin, sampai ke guru-guru kita, sampai ke wayah ini sembahyang. Han, kaya apa sembahyang Nabi? Jibril melajari rukunya, ujar Jibril. Nah, Allahu Akbar. Nah, telapak tangan diandak ke atas lintuhut. Kada jadi andak di paha pang nah. Nah, bahera nene. Banyak manusia nang asal sembahyang. Kada mau belajar, sembahyang umpatan ya nang nah, asa bebungkuk nah. Tabahera, ada jua nang bangat kaliwatan. Kaliwatan kalandau maandak tangan. Nah. Makin luput nini. Andak di lintuhut. Parkara kita turun sujud, itu silahkan. Nang handak badahulu lintuhut, boleh, ada ikutan. Nang handak badahulu tangan, boleh. Kada usah tumbur nang ini. Kenapa? Ada dasarnya barataan. Mulai Abu Hurairah dan sahabat nang lain. Nah, nang tuha tu wajar aja tangan badahulu turun. Nah. Apalagi urangnya lamak. Lamak urangnya atau tuha. Nah, jar sidin. Allah, badahulu tangan nah. Hanyar lintuhut. Nang anum kakurus kaya guru nini. Lintuhut badahulu. Awak kada barat. Nah. Allahu Akbar. Bebinian, ingat leh waktu betianan ikam sembahyang kaya apa? Nang tianan 8 bulan itu, nah, Allahu Akbar. Mbah handak bedulu lintuhun, apa habar? Ah, taparanak waktu sembahyang. Pacah tambuni kada betahanan. Membujurakan parutnya nih, Bapak, lalu ai tangan badahulu nah. Allahu Akbar. Nah, bakacawa inya dulu nah. Wah. Hanyar sujud. Kaitu jua kita mun sudah tuha. Kada kawa lagi lintuhun badahulu turun, tangan dahulu bakayukut nah. Allahu Akbar. Boleh ja. Han nyamannya kita nini, nang tuha ada karinganan. Nang anum, ini nang anum umpat gaya urang tuha. Ini nah camuh banar, kaya tuha. Dah anum, pensiun balum. Wah, pina panyakit pinggang jua. Lain urang baisi mudarat panyakit, ayuha. Mun kadada jua, kada usah bagaya urang tuha. Gaya urang tuha tadi napa, badahulu tangan turun. Lintuhut dahuluakan. Bujur-bujur sambahyang kaya apa Nabi malajari sahabat sambahyang. Ini ngarannya sambahyang syariat, sambahyang zahir. Nang disebut dalam bahasa ngarannya sambahyang mujahadah. Urang ini bersungguh-sungguh memperhatikan rukun sembahyang nang 13 tadi inya perhatiakan. Badirinya kaya apa, baca Fatihahnya dimapa, rukunya kaya apa, iktidalnya kaya apa, sujudnya kaya apa, duduk antara dua sujudnya kaya apa, tahiyatnya kaya apa, sampai tahiyat akhirnya kaya apa, bacaan tahiyat kaya apa, sampai baca salawat, baca syahadat, sampai maucap salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Terakhir apa? Tartib. Coba hitung bujur-bujur dulu. Itu di dalam syar'i. Urang baagama tadi, rukun Islamnya berapa? Tiga. Berapa tadi rukun Islam? Lima. Rukun iman? Anam. Lima tambah anam berapa? 11. Rukun ihsan berapa? Dua. Berarti 13. Komplit nih. Kita nambah anu kada sampai mikirakan karena kada ada penjelasan. Urang sambahyang tu komplit, agama tu komplit, Islamnya nampak, imannya nyata, ihsannya terwujud. Apa rukun ihsan? Tadi kita bicara Islam. Bila urang manggawi sambahyang, nampak Islamnya. Rukun Islam tabuat barataan dalam sembahyang. Sekarang, tingkatan makam sembahyang orang nomor dua. Nah, apa ngarannya? Makam sembahyangnya orang-orang muraqabah. Tingkatan jua sembahyang tu. Tapi tatap baisi semuaan. Tingkatan sembahyang urang muraqabah nini, sidin sembahyang di samping memperhatikan rukun, syarat, dan sah sembahyang tadi nang secara zahir, hati sidin nini nah marasa. Nah, berdiri sidin. Sudah dilajari oleh guru, nah, cara baandak tangan. Udah fokus sidin perhatikan jua nini. Nah, sidin kadada anu gan sudah ingat sidin, ga ini gawian sembahyang. Tatapi sidin lebih memfokuskan hati sidin dalam sembahyang. Ujar sidin, Allah malihat lawan gawian sembahyangku. Allah mandangar apa nang kubaca. Allah mengetahui apa nang terlintas di hatiku. Sidin ni sibuk memperhatikan diri sidin dipandang oleh Tuhan. Lain kalau dah. Nang pertama tadi napa? Kipuh memperhatikan kaya apa sembahyang nang diajarkan oleh guru, nang diajarkan oleh Nabi. Nah, kaya ini, berdirinya kaya ini, rukunya kaya ini, iktidalnya kaya ini. Inya kipuh memperhatikan ini lagi. Kada lagi inya tapikirakan nang lain, mikirakan ini, imbah ini napa, imbah ini napa, kaya apa anunya. Bahkan hatinya mahayal, kada apa-apa, asal sembahyang. Karena sembahyang ini dicontohakan Nabi jua. Urang nang nomor dua nang ini, di samping sembahyangnya nang syariat, inya bujur, batin inya perhatikan, hati inya rasa diawasi oleh Allah. Tuhan malihat, "Ai, Tuhan malihat aku badiri sembahyang nini. Tuhan mandangar napa nang kubaca nini. Tuhan tahu banar apa nang tarlintas di hatiku nini." Han, lain kalo. Rasa khusyuk dalam sembahyang tu nah. Karena Tuhan menyaksiakan. Ini nang disebut ihsan. Ihsan nang paling tinggi disebut makam sembahyang musyahadah. Kaya apa disebut makam sembahyang musyahadah? Inya badiri, bausalli, usalli fardal isya'i arba rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sidin ni nih sibuk memperhatikan Tuhan nang menggerakakan tangan sidin. Sidin sibuk, hati sidin nih memandang Tuhan nang menjadiakan kalam sidin ni nih. Sidin sibuk memandang Tuhan nang menjadikan penglihatan lawan mata sidin. Hati sidin ni sibuk memperhatikan Tuhan nang menjadikan pendengaran di talinga sidin. Sidin sibuk memperhatikan Tuhan nang telah menciptakan kehidupan di diri sidin. Asik lawan perbuatan Tuhan. Tuhan manggawiakan nah, bawa kada nyaman. Han lain kalu lah. Apabila tiga sembahyang ini terwujud di dalam diri seseorang di waktu sembahyangnya, maka inilah nang disebut sembahyangnya orang ahli makrifat. Maka sembahyang itu ada sembahyang syariat, ada sembahyang tariqah, ada sembahyang hakikah, terakhir sembahyang makrifat. Ini katiga-tiganya tawujud dalam satu sembahyang. Siapa melajari? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ta'budallah ka'annaka tarah. Engkau sembah Allah seolah engkau melihat Tuhan menggerakakan ikam. Ikam melihat Tuhan mendengarakan Tuhan. Seolah engkau melihat Tuhan nang mahidupakan ikam. Seolah engkau melihat Tuhan nang memandirakan ikam, nang membacaakan, sibuk memperhatikan sifat tujuh Tuhan nampak di diri sidin. Maka orang sembahyang itu adalah orang nang disuruh untuk memahami akan kewujudan Allah di dalam sembahyang. Kada memahami kewujudan diriku pang di dalam sembahyang. Ini kada pinandu lawan Tuhan. Binya kada pinandu lawan Tuhan, kada baefek apa-apa sembahyangnya, hanya lapah haja. Nangapa? Kada tanha anil fahsya'i wal mungkar. Kada mencegah dirinya dari perbuatan keji dan mungkar. Tuntung sembahyang, tatap berdusta. Tuntung sembahyang, tatap menghina. Tuntung sembahyang, tatap mencaci. Tuntung sembahyang, tatap bakaramput. Tuntung sembahyang, tatap menipu. Tuntung sembahyang, tatap berzina. Tuntung sembahyang, tatap berjudi. Kenapa bisa demikian? Karena sembahyangnya karena dirinya, karena nafsunya, bukan karena Allah. Maka belajar sembahyang ini penting banget. Belajar syariat penting, belajar tauhid lebih penting. Belajar tasawuf itu menyempurnakan diri manusia untuk menjadi insan kamil. Ini kita katuju berataan, ngaji katuju, tahlilan katuju, anuan katuju, maulidan katuju, mi'ratan katuju, apaan katuju, sembahyang kada beres. Panting banget belajar ini. Lebih panting. Karena rukun nang tiga ini kada boleh timpang. Semuaan fardu ain. Belajar fikih sebatas wajib mensahkan ibadah kita kepada Allah, wajib hukumnya fardu ain. Belajar tauhid wajib hukumnya agar iman kita kada menjadi taklid lagi, supaya kita hakul yakin mengenal Tuhan. Belajar tauhid itu hukumnya wajib agar yakin kita itu bulat jazam. Belajar tasawuf itu wajib hukumnya agar kita kada merasa lebih baik daripada orang lain, agar diri kita kada merasa kita lebih mulia daripada orang lain, agar kita tidak merasa kesombongan di dalam diri kita. Ini sebabnya tahu oleh iblis itu mati dipecat oleh Allah dari surga. Sebabnya penting sombong. Kenapa? Rasa iblis yang bisa menyembah Allah, bukan pertolongan Allah yang Allah nyatakan lawan iblis. Handak jadi iblis? Kada ada handaknya kalau kita jadi iblis. Siapa nang ujub, siapa nang ria, siapa nang sombong, siapa nang hasut, siapa nang dengki, itu sifat iblis barataan. Kenapa itu tetap ada bagi orang yang sembahyang? Karena sembahyang karena nafsunya. Sembahyang dia menyaksikan dirinya, bukan menyaksikan rahmat Tuhan di dirinya, bukan menyaksikan kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Aku ini nang maulah bahaya nih. Aku ini nah, aku sembahyang, aku bisa berdiri, aku bisa ruku. Kada melihat Tuhan nang bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tuhan nyataakan, Tuhan gambarakan di alam semesta, disebut sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu sifat nang ada di diri Tuhan. Tuhan gambarakan, Tuhan nyataakan, Tuhan ceritaakan lawan makhluk di alam semesta ini, termasuk diri kita. Han guru lain bekisah malam ini, membaiki sambahyang kita ini nah. Nah, nang sambahyang kita jungkar jungkir, jungkar jungkir, kadada lalu kelembutan hati bersembahyang tuh. Tatap laki tatap penyarikan, bini tatap parajuan, anak tatap penyinggungan. Kanapa? Aku nang sembahyang, bukan Allah nang menyembahyangakan inya. Maka sembahyanglah Anda sebelum Anda benar-benar disembahyangkan oleh orang lain. Mutu qabla an tamutu, matikan ego kita sebelum kita benar-benar mati jasad kita. Makanya ini nang disebut oleh Nabi memuji Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, di antara umatku, di antara umatku ada abdanuhum, badan-badan mereka, yamshi fil ardi, berjalan di atas bumi, sedangkan arwahuhum, roh mereka, tahtal arsy, berada di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah orang belum mati lagi, tapi sudah bisa mengembalikan dirinya kepada Allah. Inilah nang disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku asalnya dari Allah dan kembali kepada Allah. Nang ada ni napa? Awak, jasad. Jasad ni napa? Sudah mati bedahulu, mati rasa ngarannya. Matiakan rasa nang tujuh. Rasa kada baisi kuasa, rasa kada baisi kahandak, rasa kada baisi ilmu, rasa kada baisi panglihat, rasa kada baisi pandangar, rasa kada baisi pamanderan, rasa kada baisi hidup. Kamana buliknya? Nang nyata sifat Tuhan aja nang wujud. Sifat Tuhan aja nang nyata di diriku ni nah. Bukan zat Tuhan nang nyata di diriku, itu sabuku ngarannya. Zat Tuhan tu laisa kamislih. Allah Ta'ala bersifat wahdaniyah. Zat sidin itu esa, kada kawa dibagi-bagi, kada kawa dipanggal-panggal, kada kawa dipisah-pisah. Inya esa. Tapi sifatnya nyata di alam semesta. Sifat ma'aninya ini. Ini nang disuruh diwujudkan. Wujudkan kenyataan sifat Allah di diri Anda sebelum Anda benar-benar menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah nang disebut as-salatu mi'rajul mu'minin, ujar Nabi. Salat itu mi'rajnya orang nang parcaya lawan Allah nang ampun gawi. Kada orang nang parcaya lawan dirinya nang bisa bagawi pang. Ini nah, aku parcaya diriku bisa sembahyang. Itu kada bisa mi'raj. Nang bisa mi'raj tu urang nang percaya akan kekuasaan Allah, akan kehendak Allah, akan ilmu Allah, akan penglihat Allah, pendengar Allah, kalam Allah, hayat Allah, nyata lawan aku. Itu nang mukmin ngarannya. Ini nang kawa rajiun lawan Allah, nang kawa bulik lawan Allah. Rohnya di bawah aras, awaknya di atas bumi. Ujar Nabi, "Idza aradta," apabila kalian handak, "ayyanzura," melihat seorang mayit, "ayyanzura mayitan," handak melihat seorang mayit, "yamsyina fil ardi," bajalan di atas bumi, "falyanzur ila Abi Bakrin," maka lihatlah Abu Bakar Siddiq. Awaknya bajalan di atas bumi, tapi roh jiwanya sudah kembali kepada Allah di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudianya di ketinggian, tapi kada, supaya paham mengerti. Jangan sembahyang kulit aja. Sembahyang nang baisi kita tuh disuruh. Jangan sembahyang nang baisi haja, tahu dirasa. Kulit ini baik isi ini kalau kulitnya bagus. Jadi kalau isi ini takaluar, itu kaya Superboy. Kajian ilmu dalam jangan diampaiakan di tangah halayak nang kada pas temanya, kada pas pelajarannya. Ini isi. Isi ini diliputi, dikalubuti oleh kulit. Supaya bagus isi ini kada rusak. Amun isinya dibuka, kada ditutup lawan kulit dengan baik, apa nene isi ini? Rusak. Jangan hanya tahu di kulit, tahu di isi, rasanya kada tahu. Ikam untung aja bisi bini bungas, hanyar kawin han misalnya. Amin nang anum teh. Ungas orangnya. Jujuran 100 juta, amas setengah 2 kilo, apartemen diulahakan, rumah di Banjarbaru, han. Diulahakan nang anu aneh, nah, nah. Diulahakan. Nah, kawin, jujuran banyak. Bungas orangnya, dipandang. Nah, dijapai. Tapi kada dirasai, mulai betianan. Nah, kaya itu tah. Baibadah tu dia awan rasa jua. Awan rasa, jangan kulitnya aja baik, isinya tahu, rasanya kada tahu. Rasanya nih yang penting, merasakan kada nikmat dalam beribadah kepada Allah. Merasa kada lezat dalam menyembah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tuh kenapa Nabi itu sembahyang malam bangkak batis sidin nang ai. Batis sidin bangkak. Lalu ujar Aisyah, "Ya Rasulullah, pian ini dijamin surga sudah. Dosa nang tadahulu diampuni, nang akan datang diampuni. Surga tu ampun pian, kunci surga tangan pian. Kenapa pian mati sembahyang sampai bebangkak-bangkak batis ini?" Bayangkan Nabi itu sarakaat sejuz, ada mengatakan 2 juz. Sarakaat sembahyang, baca Qur'annya 2 juz. Kada karasaan. Kenapa? Rasa nikmat dengan Tuhan. Bangkak batis. Lalu Nabi menjawab napa? "Aisyah, afala min ibadiyas syakur? Apakah aku kada handak menjadi hamba Tuhan yang bersyukur atas Tuhannya?" Orang nang syukur itulah orang nang merasakan kenikmatan dalam menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka buyut Nabi, buyut cucu Nabi, ada yang bernama Hasan dan Husain. Hasan Husain ini bisi anak, melahirkan buyut Nabi, ngarannya Ali. Ali ini bergelar Zainal Abidin, perhiasannya orang ahli ibadah. Berapa rakaat sembahyang malam sidin? Sidin Al-Imam Ali Zainal Abidin bila tuntung baisya sambahyang sampai ka subuh kada kurang daripada 1000 rakaat. Kita 1000 rakaat pacul batis. Babinian ada lagi wali Allah Ta'ala bangaran Rabi'atul Adawiyah. Setiap malam sidin beizin lawan laki sidin, "Wahai suamiku, adakah keinginan pian, ada hajat pian lawan ulun untuk bersenang-senang, untuk memuaskan keinginan pian sebagai seorang suami?" Ujar nang laki, "Kada ding ai, aku uyuh jua, hanyar imbah datang di kantor." Ditawari Rabi'atul Adawiyah jadi wali ini tuh kada mahilangakan kewajibannya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanggung jawab kepada Allah, taat kepada suami itu perintah Allah. Diutamakan dulu lawan laki, takuni laki, ujar nang laki, "Kada, aku kada butuh ikam malam ini. Aku kada handak bersenang-senang, bercumbu rayu lawan ikam malam ini. Ulun minta izin lawan pian, wahai suami ulun, ulun handak munajat kepada Tuhan." "Iya ding ai, silahkan." Maka Rabi'atul Adawiyah bapacul. Asalnya pakaian sidin kaya pakaian pengantin. Sehabis bungas, sehabis memikat, sehabis menarik, begincu, bepupur, habis satu pang. Sabunga-bungasnya supaya laki itu melihat kapingin. Ditakuni oleh Rabi'atul Adawiyah, "Pian kapingin ulun kah?" Pada pakaian tadi baharum-harum, babunga-bungas, menyenangkan kalau leh, menggairahkan untuk suami. Karena ini ibadah lebih besar pahalanya di sisi Allah daripada sembahyang. Lalu ujar nang laki, nang laki wali jua, "Aku ding ai kada bahajat lawan ikam malam ini. Nah, aku kada handak bersenang-senang." "Silahkan ikam bersenang-senang dengan Tuhan." Maka Rabi'atul Adawiyah pacul pakaian pengantinnya, berudu Rabi'atul Adawiyah, pakai mukena, betakbir Rabi'atul Adawiyah, nah, mangkat tangan. Allahu Akbar, langsung bercahaya awak sidin. Awak sidin bercahaya. Saking menampurasnya cahaya Rabi'atul Adawiyah, kamar sidin ini hibak dengan cahaya awak sidin. Saking hibaknya kamar sidin dengan cahaya awak sidin, keluar di rumah. Hatap rumah ini penuh dengan cahaya. Kada terpakai lampu urang kampung, kada pakai. Urang kampung tahu bahwasanya Rabi'atul Adawiyah sedang bermesraan dengan Tuhannya. Dia munajat dengan Tuhannya. Bercahaya tubuh Rabi'atul Adawiyah. Kenapa? Marasa Tuhan nang ampun aturan. Apa nang terjadi? Ujar urang kampung, "Mati lampu, cukup rumah Rabi'atul Adawiyah menjadi penerang kampung kita ini." Itulah orang-orang nang sauk hatinya, berhubung jiwanya, rohaninya dengan Tuhan ketika mereka sembahyang. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah pian kada mangantuk malam ini. Mudah-mudahan Padahal urang tadi saruan sebuting sudah bulikan. Guru paham-paham aja ini nih. Parut tapi lapar itu nah. Tengah malam nih sudah ini Isra bujuran ini. Nah, kita kan bisa mengisahkan Isranya kualitas kita sembahyang nih yang paling penting lawan di kita. Nah, Isranya sudah aja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nabi pakai mengendarai burak lawan malaikat Jibril, kanan Jibril, Mikail, Israfil. Kendaraannya burak sampai ke Masjidil Aqsa, sembahyang dua rakaat, menjadi imam para nabi, para rasul, ruhnya para nabi, para rasul di tangan Allah situ. Turunakan tangga dari langit, naik Nabi, naikakan ke langit pertama, langit dunia dulu, antara dunia dan langit ada langit itu, langit dunia ngarannya. Itu penjaganya malaikat Ismail. Cap salam, naik pulang sampai ke langit pertama, dibuka lawangnya oleh langit, oleh penjaga pintu langit pertama. Mengucap salam Nabi, Nabi bertamu Nabi Adam. Ujar Nabi Adam, "Assalamualaika ya ibna Saleh." Salam sejahtera atas engkau wahai Nabi nang saleh. "Assalamualaika ya ibna Saleh." Salam sejahtera atas engkau wahai anakku nang saleh. Karena Nabi Muhammad keturunan Nabi Adam. Naiklah ke langit kedua, diketuk pintu langit oleh malaikat Jibril, dibukakan oleh penjaga pintu malaikat, lalu dia penjaga pintu langit kedua nih. Lalu Nabi kita bertamu lawan dua orang nabi, Nabi Yahya lawan Nabi Isa. Ini dua bersepupu, dua bersepupu, mama badangsanak. Mama Nabi Isa badangsanak lawan mama Nabi Yahya. Nabi Yahya ini anak Nabi Zakaria, Nabi Zakaria bisi bini, bininya ini badangsanak lawan Maryam. Nah, nang itu tah. Sudah bapandiran, ucap salam, naik pulang ke langit ketiga, tetamu Nabi Yusuf. Naik keempat, langit keempat, tetamu Nabi siapa? Di langit keempat, tatamu lawan Nabi Idris. Di langit kelima, tatamu lawan Nabi Harun. Sama basalam kaya itu. Langit keenam, tatamu Nabi Musa. Langit ketujuh, tatamu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ucap pulang salam, "Assalamualaika ya ibna Saleh, assalamualaika ya Nabi Allah Saleh." Salam sejahtera atas engkau wahai anakku nang saleh, salam sejahtera atas engkau wahai Nabi nang saleh. Kenapa? Nabi Muhammad keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bisi anak Nabi Ismail. Nabi Ismail bisi anak tarus sampai ke Abdul Muttalib, sampai ke Abdullah abah Nabi. Ujar Nabi Ibrahim, "Muhammad, padahakan kena umat ikam lah untuk banyak batanam pohon di surga. Surga itu luas benar, luasnya antara langit lawan bumi, langit bumi ini nah disatuakan, itu luasnya surga. Tanahnya subur, kadada liring gunung, kadada gugunungan, kadada, rata barataan subur. Suruh mereka banyak menanam pohon dalam surga." Ujar Nabi, "Dimapa mereka menanam, wahai Abah, wahai Khalilu Abi, wahai Bapak dalam agama Nabi Ibrahim?" Lalu ujar Nabi Ibrahim, "Suruh mereka membaca tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sapohon kita batanam di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tarus Nabi dibawa sampai ke Sidrah Muntaha. Sidrah Muntaha itu bahasa kitanya pohon, pohon kehidupan. Kenapa ulun menyebut pohon kehidupan? Tidak ada manusia yang hidup di dunia ini terkecuali namanya, jodohnya, rezekinya, sugihnya, susahnya, sakitnya, makannya, apa aja aktivitasnya, sampai matinya bertulis di daun Sidrah Muntaha. Andai, jar Nabi, kuda nang paling cepat tu mengelilingi bawahnya pohon Sidrah Muntaha 500 tahun tu kada takuliling lagi. Saking ganalnya. Ada daun, setiap daun tu nama makhluk Allah Ta'ala, nama manusia ada. Muhammad di sini, misalnya Wahab di sini, nah Idur misalnya, Gani misalnya, nah Yani misalnya, betulis Yani, bini ikam dua, anak ikam tiga, rezeki ikam mulai hidup sampai ke mati berapa? Samiliar, bertambah kada, berkurang kada. Nasi nang ikam habisakan dua pikul setengah. Iwak nang ikam habisakan tiga pikul. Hintalu ikam habisakan dua rak tadi memburung surangan han. Dulu panarangan tadi. Misalnya tuh, betulis terakhir tahun 2000 sekian mati. Mati ikam ahli saadah, ahli sakawah, betulis sudah. Tapuk dinya gugur, mati tuh orang itu. Maka kita kada heran ada orang-orang saleh tuh rajin. So, orangnya di dunia aja, tapi rohnya di bawah aras tadi. Melihat Sidrah Muntaha, nah. Oh, takdir Anang nih kaini sakalinya. Karamat Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani mendoakan. Nah, ayo tulak ikam. Mati dibunuh, ujar guru, ikam mati dibunuh kada usah tulak. Ujar Tuan Syekh Abdul, tulak ai ikam. Minta sidin lawan Tuhan. Ubah. La taruddu qada, la taruddul bala illa bid doa. Kada tertolak bala itu kecuali dengan doa. Bisa tertolak bala itu dengan doa. Doa ini takdir nang muallak ngarannya. Mun takdir nang mubram itu Tuhan aja nang tahu. Nang muallak tuh nang tatulis. Gugur, mati. Nang mana aja urangnya, bila gugur daun itu, mati, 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 beganti pulang. Itu ketetapan Tuhan. Tarus Nabi dibawa naik sampai ke mana? Sampai ke Rafraful Akhdar, sampai ke mustawa sujud Nabi di hadapan Allah. Nah, perhatikan baik-baik. Nah, terakhir, terakhir. Nabi itu sujud. Ini di hadapan Allah, liqa lawan Tuhan. Sujud Nabi. Coba perhatikan. Urang sujud tuh pas sabigian tulisan Muhammad. Muhammad. Tulisan Muhammad. Mim, ha, mim, dal. Balik kaya ini nah. Tak, handak ke lantai. Pas banar. Mim kepala. Ha bahu. Mim pinggang. Dal batis. Andak waktu sujud. Tulisan Muhammad tuh balik nah. Ini nang dipandang Tuhan. Karena Muhammad ini Habibullah, Muhammad ini Abdullah, hambanya Allah, kekasihnya Allah, Muhammad ini Rasulnya Allah. Sampai Abah Guru Sekumpul bahari, tenggelamkan dirimu di Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Abah Guru tu sudah seikungan, kada ada lagi wujud sidin, wujud ngitu pang. Makanya kada heran kita, 3,5 juta manusia nang hadir haul sidin tadi. Kenapa? Urang bakaram, batinggalam, batinggalam di Nur Muhammad, kada ada lagi sidin. Jadi menyaksikan Nur Muhammad aja nang menyembah Tuhan. Ini nih ilmu nang diajarkan guru-guru kita. Kada melajari fikih ja guru-guru kita, kada melajari tauhid aja guru-guru kita, melajari ilmu tasawuf, melajari jalan Nur Muhammad. Cuma kita nih karena akal, karena pikiran, karena kepintaran, kada masuk akalnya. Padahal Nur Muhammad tuh ya akal. Apa aja nang panambayan diciptakan, hadis nang sahih, itu adalah kalam. Kalam tuh napa? Mentransfer ilmu. Nang kawa memahami ilmu tuh akal. Ya kah? Ujar Tuhan, ketika kalam diulah oleh Tuhan, ujar Tuhan bafirman lawan kalam, "Ya kalam, uktub, kalam tulis." Ujar kalam, "Napa nang tulis?" "Apa nang kutakdirkan untuk makhlukku, tulis ikam." Nah, apakah ini? Ini ngarannya pangatahuan, pentransferan pengetahuan. Nang kawa memahami itu akal pengetahuan tadi. Oh, kada membahas lagi, ampih membahas ini ta. Bahas nang lain pulang inya. Ini nang paling penting lawan di kita. Mi'raj itu patangah malam. Makanya ujar guru rancak bakisah di sini. Kami bahari, bahari zaman kai, Isra Mi'raj ni pat dua babak. Ada nang tiga. Jam 1 kena aja bakisah Mi'raj, jam 12.00 aja bakisah Mi'raj. Nang aneh bisa Isra aja. Supaya napa? Tarasa. Tarasa. Supaya kita ni membagusi ibadah kita ni lawan Tuhan. Jangan asal-asal sembahyang aja. Biar kada banyak sembahyang. Nang wajibnya aja. Bagus, rasa khusyuk, rasa khudu, rasa nikmat, rasa lezat mengabdikan diri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nang paling penting lawan di kita. Momen memperingati Isra Mi'raj ini lah, tujuannya itu muhasabah lawan diri, kualitas sembahyangku ni di mana? Di makam mujahadah ni aja kah baumuran aku. Kada handak lalu mamindah, rasa dilihat oleh Tuhan badiri sorang nih. Rasa didangar oleh Tuhan bacaan sorang ni nih. Rasa diketahui oleh Tuhan hati sorang ni nah, bapandir nang apa, mahayal nang apa, melamun nang apa. Kada intat-intat, kada peduli ning itu. Padahal sudah rancak haja guru-guru kita malajari, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum, wala ila aswarikum, wala ila amalikum." Tuhan kada melihat jasad ikam, Tuhan kada melihat rupa ikam, Tuhan kada melihat jungkang ruat ikam. Nang Tuhan lihat napa? Qulubikum. Suara hatimu tu nah nang Tuhan pandang. Makanya pahala ibadah seseorang itu nilainya sakadar apa hatimu tu ingat kepada Allah. Kita sembahyang Isya 5 menit misalnya, semenit aja ingat lawan Tuhan, nitu pang nang bapahala. Karena Tuhan kada mamandang jungkang ruatnya, nang Tuhan pandang apanya? Hatimu. Jungkang ruat ini kada kawa bagarak mun kada hati. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan dengan momen memperingati Isra Mi'raj pada malam hari ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kehidupan kita ini lebih baik, Yang kemarin, mudah-mudahan hari ini lebih baik daripada nang kemarin. Mudah-mudahan besok apabila Allah panjangkan usia kita, Allah temukan kita waktu nang Allah parlukan untuk mengingatnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan hati kita, merasakan batin kita, seolah kita dipandang oleh Allah dalam melakukan ibadah, atau seolah hati kita melihat akan kemahapemurahannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menjadikan perbuatan ibadah di diri kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepada-Nya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal alamin. Minta halal Bapak Ibu sekalian, minta ridha ulun lawan pian barataan, ampun maaf lahir batin. Ini kita baingatan di dalam kebaikan, menyampaikan apa yang diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan kita barataan. Mudah-mudahan kita bukan hanya berkumpul di dunia, tapi berkumpul sampai ke akhirat, berkumpul sampai ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian tadi bimbingan, tuntunan, tuntunan dan sekaligus teguran bagi kita semua. Mudah-mudahan Al-Muharram Ustaz kita Guru Hizbiyah Rusdi dipanjangkan umur, Amin ya Allah. Dimudahkan segala urusan beliau, amin, dan selalu dilimpahkan rahmat atas beliau dan keluarga beliau sekalian. Nah, sebagai penutup acara pada malam hari ini, sekali lagi mohon keridhaan dari guru kita untuk memberikan doa penutup. Semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana ya Allah min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya.